Равдыст фарны хабӕртты уазӕг Ирыстоны аивадӕн йе стыр курдиатӕй чи лӕггад кӕны, ирон уадынгӕрзтӕ аразӕг, курдиатджын зарӕггӕнӕг, национ преми Нарты фӕткъуы-йы лауреат Илаты Тимур. Тимур, дӕ изӕр хорз? Изӕр хорз ма у, рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕд. Тимур, дӕуӕн де стыр курдиатимӕ дӕ бон уыд Уӕрӕсейы зындгонд музыкалон театртӕй кӕцыфӕнды дӕр равзарын. Фӕлӕ ды дӕ райгуырӕн бӕстӕйыл дӕ зӕрдӕ не сивтай. Бузныг. Ӕцӕгӕн адӕймаджы цард бӕласау къалиуджын у ӕмӕ кӕцы фӕндаг дӕ асайдзӕн, уый адӕймаг бӕлвырд нӕ фӕзоны ӕмӕ уыцы фӕндӕгтӕ иу уадынгӕрзтӕ аразын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн кӕцыдӕр рӕстӕг уыцы фӕндагыл ацыдтӕн, фӕлӕ мӕ зард рох нӕ фӕкодтон, дарддӕр архайын. О, фӕлӕ уӕддӕр арӕх вӕййыс балцы фӕсарӕйнаг бӕстӕты. Уым ӕндӕр адӕмыхӕттыты базонгӕ кӕныс ирон культурӕимӕ. Хӕрзаг ӕхсызгон дын вӕййы, цымыдисӕй куы фӕхъусынц ирон зарӕгмӕ, уӕд? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕгӕйдӕр цымыдисӕй фӕхъусынц ирон зарӕгмӕ, уымӕн ӕмӕ ирон зарӕгӕн йӕ миддуне у тынг арф ӕмӕ тынг архаикон хуыз у. Мӕ сӕм уый тыххӕй цымыдисаг фӕкӕсы, ӕвӕццӕгӕн. Тимур, дӕу арӕхдӕр телеуынынадмӕ ӕрбахонынц куыд рагон музыкалон инструменттӕ аразӕг. Мах та дӕ курӕм нӕ аивадуарзджытӕн, цӕмӕй абон балӕвар кӕнай дӕ рӕсугъд зарджытӕй иу. Табафси, уыдонӕй иу уыдзӕнис фӕцӕуын дӕм, зӕгъгӕ. Гӕбӕраты Ильяйы музыкӕ, Касохаты Калинины ныхӕстӕ. Уыцы зарӕгмӕ та куыд ӕрцыдтӕн ныр мӕ ахуыргӕнӕг Бӕцӕзаты Юрий йӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ уыцы зарӕг, дам, дӕ хъӕлӕсыл хорз сбаддзӕни, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, ма дӕ хорзӕхӕй бафӕлвар. Ӕмӕ байхъуыстам ӕм иумӕ ӕмӕ бафӕлвӕрстон ӕмӕ сбадти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕлӕс, ӕвӕццӕгӕн. Цӕй уӕдӕ табуафси, хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ. Табуафси. Фӕцӕуынтӕ, фӕхӕссынтӕ, Ӕстъалытӕ тыбар-тыбур. Фӕцӕуынтӕм, фӕхӕссынтӕ, Цъӕх сыфтӕртӕ сыбар-сыбур. Фӕцӕуынтӕм, фӕхӕссынтӕ, Цъӕх сыфтӕртӕ сыбар-сыбур. Фӕцӕуынтӕ, фӕхӕссынтӕ, Цӕстыты рухс зӕрдӕйы хъарм. Фӕцӕуынтӕ, фӕхӕссынтӕ, Ныхӕсты цин, ныхӕсты фарн. Фӕцӕуын дӕм, фӕхӕссын дӕм Ныхӕсты цин, ныхӕсты фарн. Фӕцӕуынтӕ, фӕхӕссынтӕ, Сыгъдӕг сӕнттӕ бӕллицтимӕ. Фӕцӕуын дӕм, фӕхӕссын дӕ зӕххы ӕмуат.